punya pengalaman dalam dunia detektif. Saya pernah nemuin ayam tetangga yang hilang. Dikira dicolong, ternyata tuh ayam bertelur di atap. Dan juga saya pernah nyelidikin kasus korupsi arisan ibu-ibu PKK. Dikira tuh duit ditilep sama bandar arisannya. Tapi ternyata emang pada belum bayar. Lupa dicatat. Nah, dengan pengalaman menyelidiki kasus-kasus berat kayak gitu, Aye yakin Mas Dapa pasti bisa mengungkap kemana hilangnya dua anak Aye. Amin. Ini anak Aye takut nih, mau nyulik anak Aye. Tunggu. Kamu harus berhenti mencari uang haram. Apa kakek bilang? Kamu harus berhenti mencari uang dengan cara yang tidak halal. Kita pergi dari sini aja, Be. Situ siapa sih? Saudara bukan, kakek bukan. Ada aja sok nasehatin. Kan pergi ya. Udah jangan nemplok mulu, pegel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Vio. Duduk, Mbok. Ih. Niar, Aye denger laki Niar kerja di rumahnya Bang Pepo ya? Iya, Bang Dava bosen jadi pemain lenong. Pengen jadi pengusaha katanya. Makanya dia kerja di Bang Pepo untuk belajar jadi pengusaha. Emangnya belum denger gosip warga kampung? Aduh, Mpok. Aye anti banget sama gosip. Nonton gosip aja ogah banget. Gibah itu dosanya gede loh, Mpok. Ini tuh gosip bukan sembarang gosip, eh. Gosip ini menyangkut keselamatan suaminya Niar. Hah? Keselamatan Bang Dava? Apaan tuh, Pok? Katanya nih, kekayaan Bang Pepo sama istrinya si Jihan itu hasil pesugihan. Hah? Iya. Bang Pepo kayaknya bersekutu sama makhluk jadi-jadian. Jangan nyebar isu yang kayak gitu, ah. Kasihan orang usaha capek-capek digosipin pesugihan. Sekarang dua anaknya tiap menjelang umur 7 tahun pasti ngilang. Kemana itu? Mungkin di sekolah yang di luar negeri atau dimasukin pesantren. Udah deh, peringatin Bang Dapa, hati-hati jangan sampai dia jadi tumbalnya Bang Pepo. Waalaikumsalam. Ada Mpok Vio. Iya, enak ya sekarang udah kerja sama orang kaya, gajinya gede nih. 2 kali UMR lah. Sekarang saya dapat kerjaan dari istrinya Bang Pepo, bonusnya gede lagi. Apaan tuh? Tapi ini rahasia. Aye disuruh nyelidikin tentang kehidupan Bang Pepo. Bikin hal apaan, Bang? Tentang kemana hilangnya anak Bang Pepo setiap menjelang umur 7 tahun. Nah, kan apa yang bilang? Aduh, Bang. Berarti gosip itu bener ya? Babe pulang bawa oleh-oleh nggak? Bawa masalah. Tapi tenang aja. Ini masalah pasti bisa Babe atasin. Ini beneran Be jalannya? Udah tenang aja, tinggal ngikut. Perasaan tadi kita ke danau nggak lewat beginian deh. Kita motong jalan. Malah tambah jauh aja nih. Udah diem dulu. Babe lagi fokus cari jalan. Udah, lu mau keluar apa kagak? Bim. Dengar kayak suara-suara aneh gitu nggak, Bim? Suara gimana sih? Kayak ada suara binatang, Bim. Namanya juga hutan. Kalau suara dentutan itu di hajatan, Be. Ah, canda aja. Hah, merem dah. Dengerin. Suara apaan sih, Be? Ah! Tikus! Kucing! Bengkongnya kucing! Aduh, kok dia ngedeket? Gua pukul. Maju, Bim. Kok ini sih, Be? Be, tunggu, Be! Untung gue bisa kabur dari itu macan. Kalau kagak berabe. Moga-moga aja itu macan kagak ngejar ke sini. Babe jahat banget sih tinggalin aja sendirian. Kalau aja jadi makanan tuh macan gimana? Ya Babe nggak bakal dapet duit. Maksudnya ya paling kamu dimakan dikit doang. Tega banget sih sama anak sendiri. Jadi anak laki-laki itu kudu kuat. Jangan cengeng. Kudu berani. Wah, tadi aja Babe kabur duluan. Kudu berani. Eh namanya juga orang panik. Orang panik mah bebas. Beh, pengen tahu deh, Beh, soal kakak-kakak ayah. Masa setiap hari tanya sama orang, kagak ada yang tahu. Emang kakak-kakak ayah kemana sih? Eh, ngapain sih nanya-nanya? Emang kalau kamu tahu, terus mau ngapain? Mau tanya aja kali, Beh. Kagak perlu. Kepo banget jadi orang. Ya deh, kagak bakal tanya lagi. Nah, gitu dong. Sekarang kita cari tahu gimana caranya keluar dari hutan ini. Mai! Somai! Somai! Mai! Somai! Eh, bang. Sini, bang. Mau beli? Bentar, mundur dulu nih. Terus, kiri. Ya, terus. Iya, Bang. Lu jualan apa sih? Ngomong somai, tapi gue liatnya sayuran. Oh, jangankan somai, Bang. Bakso, mobil bekas, motor bekas, sampai rumah subsidi ada di situ ayo jualin. Banyak banget. Ayo mah palu gak ada, Bang. Apa lu mau ayo ada. Tapi sayangnya, gue kagak mau beli barang-barang lo. Gue cuman mau lo anterin gue supaya bisa keluar dari hutan ini. Bisa. Ayo juga ada transportasi. Tenang. Babe mau balik aja, juga mau balik kali, Beh. Ya kan kalau gue keluar lu juga ngikut, gimana sih? Bang. Jangan marah-marah, Bang. Sabar, Bang, sabar. Orang sabar, jidatnya lebar. Siapa yang marah-marah? Emang gue marah-marah? Lah itu namanya ngegas, Bang. Udah, ayo males dah di sini. Ah, udah, kabur aja. Bang. Kenapa? Anterin, Bang. Aye bayar 50.000. 75.000, gimana? Cepet dah, Bang, cepet. Dua ya? Hah? Dua? Ini anak aye. Waduh, naik di mana anaknya? Ya udah tenang aja. Waduh. Udah, ayo bawa. Ibu ngapain yang kanan kiri mau nyebrang? Enggak, ini ongkos jalannya ya. Ingat ya, ini rahasia kita berdua. Hanya Mas Dapa dan Ayah yang tahu. Allah juga tahu, Nyonya. Iya, semoga Allah bisa mengungkap misteri ini ya. Iya, insya Allah. Saya juga udah punya pengalaman dalam dunia detektif. Saya pernah nemuin ayam tetangga yang hilang. Dikira dicolong, ternyata tuh ayam bertelur di atap. Dan juga saya pernah nyelidikin kasus korupsi arisan ibu-ibu PKK. Dikira tuh duit ditilep sama bandar arisannya. Tapi ternyata emang pada belum bayar. Lupa dicatat. Nah, dengan pengalaman menyelidiki kasus-kasus berat kayak gitu, Ayah yakin Mas Dapa pasti bisa mengungkap kemana hilangnya dua anak Ayah. Amin. Iya nih, Bang. Elah yaudah, ntar kalau kita berhasil terus dapat duit, lu gue beliin sesajen. Emang demit. Bang, kita mau nyari kemana ini, Bang? Nah, tuh ada warga tuh. Kita tanya aja sama mereka. Lu tahu kagak? Si Dava itu udah ada 3. Hah? Lu tau dari mana? Emang lu pernah ngeliat? Iya, ayah tuh tau dari istrinya. Terus ya, jempolnya itu ada 2. Di mana-mana jempol emang 2, Pan. Ini jadi pada beli kagak? Gosip mulu, gosip 2 jam beli kagak. Emang bener udah labang ada 3. Ada 4. Lu lagi, udah kita samperin. Lu pada jangan pada ngomongin orang deh. Tuh kalau Bang Dapa denger gimana nih? Agak tahu deh emang nggak mungkin ada di sini. Kita yang gosipin aja. Iya. Bergosip belanja. Iya, bener banget. Bang Dava ini lagi trending banget gosipnya. Kagak baik ngomongin orang, apalagi orang yang ada di belakang. Rasai. Oh, berarti bolehnya di depannya ya, Bang? Ya kagak juga. Ini obrolan antar manusia, jin kagak usah ikutan. Iya tuh, makanya lu semua jangan pada ngegosip. Deh, ayo nggak ikut-ikutan nih. Ngapain yang kena getahnya? Jasa lu ya, temen kagak tau dirugi lu. Untung. Iya itu. Ya udah deh. Sekarang gue mau nanya sama lu pade. Lu kan kalau masalah gosip paling depan nih. Lu tau nggak tentang anak yang Pojian yang hilang itu? Tahu. Nah, kalau masalah gosip, Bang, dia paling depan. Ini tuh bukan gosip, tapi beneran. Bang Pepo sama Pojian itu ngembalin anaknya biar dapat duit banyak. Ya ampun, demi duit doang sampai begitu ya. Hah? Masa sih? Ya Allah. Udah kalau nggak percaya, udah yuk ah kak pergi aja yuk. Ini belinya bagaimana nih? Udah ntar aja bang. Udah.